Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, өрүү буоларын курдук олох үһүгэр биири быһа эпииргэ саха телевидениетигэр үлэтин саҕалыыр эпииргэ Роман Алексеев үлэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, өрүү буоларын курдук биэриибитин бүгүн сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ Хотугу пуорум буолаары турар Дьокуускай куоракка ол тула бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Хотугу пуорум хотугу эргиэннэри түмэр норуоттар икки ардыларынааҕы түмсүү 1991 сыллаахха сэтинньигэ Аляскаҕа Анкоридж куоракка ыытыллыбыт конференцияҕа тэриллибитэ. Эһиилигэр ити куоракка пуорум секретариата олохтоммута. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит манна 1993 сылтан киирэн үлэлиир. Пуорум биир сүрүн сыалынан хоту дойду олоҕун тупсарыы, айылҕатын харыстааһын буолар. Онон тэрээһиҥҥэ айылҕа уларыйыыта, ону кэтээн көрүү, ирбэт тоҥу үөрэтии, нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыы биир сүрүн оруолу ылар. Ону таһынан хоту дойду эргиэннэрин түмэр киин буолар. 1993 сыллаахха бастакы бэрэсидьиэммит Михаил Ефимович Николаев көмөтүнэн Саха эрэ бу тэрээһиҥҥэ кыттыһан, атын дойдулары кытары тэҥҥэ хоту дойдулар олохторун тупсарыыга үлэлэһэн барбыта. Туруктаах сайдыыга Хотугу пуорум 2019 сылтан саҕалаан сыллата тэриллэр Хотугу сир уонна Аартыка туруктаах сайдыыларын кыһалҕатын итиэннэ кэскилин дьүүллэһэр, тирээн турар кыһалҕалары быһаарыыга бүтүн аан дойду күүһүн бииргэ түмэр сыаллаах норуоттар икки ардыларынааҕы эспиэрдиир балаһаакка буолар. Пуорум сүрүн салалтатыгар губернатордар сэбиэттэригэр Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев үлэлиир. 2015 сыллаахха холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин Генеральнай Ассамблеятын мунньаҕар 2030 сылга диэри туруктаах сайды 17 суруга бигэргэтиллибитэ. Туруктаах сайдыга норуоттар икки ардыларынааҕы хотугу пуорумнар ол суруктары быһаарыы, олоххо киллэрии чэрчитинэн тэриллэллэр. Кэлэр нэдиэлэҕэ эппиппитин курдук этинньи сүрбэ алта сүрбэ ахсыс күннэригэр Дьокуускай куоракка алтыс туруктаах сайдыыга хотугу пуорум ыытыллыаҕа. Арассыыйа эргиэннэриттэн, араас дойдулартан эспиэрдэр кэлэн хоту сир Аартыка сайдыытыгар кыһалҕаларыгар балаһааккаларынан кэпсэтиини ыытыахтара, дьүүллэһиэхтэрэ. Быйылгы пуорум биэс сүрүн хайысхалаах тиэмэтэ хотугу сир уонна Арктика уларыйа турар аан дойдуга бииргэ үлэлээһин диэн буолуоҕа. Онон бүгүн биһиги Хотугу пуорум туруктаах сайдыыга түмэр оруола диэн тиэмэннэн быһа эпииргэ кэпсэтиигэ тахсабыт. Онон сэргээн көрүҥ. Тюрденика отут тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс тоҕус үс уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэккэ алта уон икки диэн биэс студиябытыгар үлэлиир түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Көх-нэм буолаҥҥыт бүгүҥҥү тиэмэҕэ эмиэ кыттыһаргытын күүтэбит. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттары кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Гаврил Витальевич Кириллин, Владимир Николаевич Васильев, Хотугу пуорум толорооччу дириэктэрэ, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дарьяна Дмитриевна Максимова, Хотугу пуорум толорооччу дириэктэрин солбуйааччыта, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена. Здравствуйте. Анна Михайловна Афонская, Артыкатааҕы культураны искусство государственнай институтун билимҥэ, айар бырайыактарга уонна инновацияҕа отделын салайааччыта. Үтүө киэһэнэн. Александр Федотович Жирков Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Павел Иванович Мельников аатынан Ирбэт тоҥу чинчийэр институтун сүрүннүүр научнай үлэһитэ. Үтүө Уонна Николай Александрович Находкин Хотугу пуорум секретариятын 1993 2006 сылга толорооччу дириэктэрэ Николай Александрович Үтүгэн. Үтүгэ. Дьэ, бу тула бүгүн кэпсэтэбит. Онон дьабаргытар сүргүтүө кэһэннэн биир неделя хаалла. Хотугу пуорум буолара. Маны хоттон бэлэмнини күүскэ бара турар буолуохтаах. Балаһаккаларынан эмиэттэн үллэстэҥҥит күүскэ оттон бу туруоруммут сыаллар оһуруктары иһэргэ дьүүллэһиилэр кэпсэлэр буолар буоллахтара дии. Хөп, биэрибит бастакы түһүмэҕин саҕалыыбыт. Хотугу пуорум бу үлэтэ атыттартан, атын пуорумнартан холобура туох атыннааҕый, туох уратылааҕый диэн ыйытыыны хас биирдиигитигэр биэрэбин, онон хас биирдиигит санааҕытын истиэхпитин баҕарабыт. Баһаалыста. Этиллибитин курдук, Хотугу форум холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин тэрилтэлэр биллэрбит 17 соруктарыгар аналлаах. Холобура, ити соруктары хас форум аайы, в принципе, дьүүллэһэллэр. Ол гынан биһи экспертная площадка вот диэн сыала соруга диэн бу соруктары биирдиилээн араҥалаан ырытан көрүү бу хотугу уонна сир хотугу сиргэ уонна Арктика условията хайдах туолуохтарын сөбүн дьүүллэһии уонна бу уратыта туохха Да, уратыта диэн итинник дискуссия эксперттары ыҥыран дискуссия тэрийээһин. Олор биһи илин илин эҥэр экономический форум курдук или Санкт-Петербургда экономический форум курдук улахан экономический вопростары турар баппыт, улахан инник соглашениены договорда түһэрсии типиһи сыал буолбатах, кинилэри хатылаабаппыт. Онуттан бу Арктикаҕа бииргэ үлэлээһин хайдах буолуохтааҕа уларыйан турар бириэмэҕэ. Арҕаа дойдулары кытта Россия үлэтэ тохтоон турар. Онно сылтаан биһи хайдах хотугу дойду, бу Россия хотугу регионнара аан дойдуну кытта хайдах алтыһыахтарын сөбүн дьүүллэһэр манна биир үчүгэй площадка буолар. Инник маннык площадка бу Арктика зонатыгар Россияҕа практически суох улахан улахан форумнартан. Санкт-Петербурга били Арктика настоящее будущее диэн форум бар. Онно кинилэр хайысхалара арый атын, кинилэр бу Россия иһинээҕи боппуруостары быһаарыыга үлэлииллэр. Дьэ кылгасыга эттэххэ Өссө тохтуохпут. Николай Александрович, дьэ, бу форум уратыта. Форум уратыта диэн губернатордар кытталлар. Региональнай буолан. Биир өттүттэн неправительственная организация диэн. Онтон ис өттүттэн көрдөххө губернатордар проблеманы быһаараллара бэйэлэрин регионнарыгар наадалаах вопростары көтөҕөллөр. Бастаан ити 1993 сыллаахха бастаан аҕалыырбытыгар биһиэхэ факс да интернет суох этэ, мобильный эгэн диэн суох с нуля диэн. Саҕалаабыппыт, ону мин ол иннинэ институт биологии үлэлии диэбитим. Ону директорым биирдэ ыҥыран баран эппитэ, Михаил Ефимовичка эн кандидатураҕын хотугу форумга туохтаары гынабын диэбитэ. Рекомендация биэрээри гыммыт. Ону мин хайдах эрэ экологическай тэрилтэ диэбит. Сөбөлөспүтүм аа. Ити омуктары кытта кыратык опыттаах этим үлэлииргэ. Николай Николаевич Дроздов кэлэ сылдьыбыта. Телеведущий. Ну, оператордара BBC үлэһиттэрэ этэ. Онно хаста Верхоянскай хайатыгар учебата китиилээхтик үлэлээбиппит. Үлэһин төбөбөр хайдах эрэ экологическай Ол иһин сөбүлэспитим. Ону Михаил Ефимович соһуппута бастакы сорудах биэрэн. Бу хотугу форумҥа киирбитинэн сурукта бэлэмнээ диэбит. Черномырдин аатыгар. Ити аэропорт Якутскай аэропордун международный статус көтөҕөр киһи. Онно мен соһуйбутум. Ота интернет эн хуох буолан үөрэтэ сатаабыта. Информация ото аҕыйах этэ. Аны совет директоров барыта губернатордар. Ити Ирина өттүттэн Чукоткаҕа Роман Абрамович, онтон Аркаат түгэр Яковлев, Санкт-Петербург губернатора. Уонна да Аляска губернатора эмиэ улуу киһи Уолтер Хикел диэн. Америка бокса ыарахан ыйааһыҥҥа чемпион. Аляска икки төгүл губернатор буолбута. 20 сыл перерывтаах. Уонна США МВД тойоно буола сылдьыбыта. Барыта улахан дьон. Улахан дьоннор эбит. Ол иһин проекттара барыта результаттаах буолуохтаахтар. Ити историяҕа сөтөх тохтуохпут. Дьулус үчүгэй. Дрен Викторовна, форум уратытын тоҕо көрөҕүн тус бэйэҥ? Онтон Эн 19 сыллаахтан эмиэ 19 сыллаахтан барбын хотугу форумҥа уонна бу форумҥа тириэбит да форум курдук. Владимир Николаевич эппитэ дии, то что разные вопростары ырытабыт, онно биһи үс тэрийээччилээхпит бастаан 19 сылаахтан. Это Северный форум, Хотугу форум, правительство Республики Саха-Якутия, онно Хотугу Илин федеральный университет. Онно университет базатыгар ыытабыт бу форуму. Бастаан 19 сылаахтан билим буолаана университет буолан наһаа үчүгэй площадкалаахтар. Барыта араас экраннаахтар, остуоллаахтар, вообще барыта наһаа үчүгэй буолбут да бэйэтэ университет. Онно барыта кампуска ыытар. Программатын буоллаҕына араас сылларга арааһынайдык кытабыт, потому что билин биһи бу кэмҥэ олоробутугар арааһынай вызов вызов кэлэр да. Пандемия кэмигэр биһи барытын онлайн ыппыт. Холобур, это иккис форум этэ, сүрбэ сылааха. Онтон буоллаҕына уже гибридный формат кэлбитэ. Бастаан буолаана 19 сыллаахха биһи бэртэн очный формат диэн бэртэн ыппыппыт. Онно бастаан биһи ну, открытые ко всему миру диэн курдук концепциябыт буолаана олус үчүгэй табыллыбыта. Сүз сүрбэ киһи самый бастаан кэлбитэ. Ити хас сыллаахха? 19 сыллаах. Сөп. Ити эми тарыйахпыт ини программатын эмиэ чопчу кэпсиэхпит дьоҥҥо сэргэҕэ. Александр Федорович, форум уратытын эн туохха көрөҕүнүй? Ити итигэ хоруйдаар баһаалыста. Мин санаабар форум уратыта диэн кини уникальныйга ырытар. Кини бу хоту дойдуга, тымныы дойдуга киһи хайдах олоруохтааҕын, сайдыахтааҕын уонна буола турар уларыйыыларга хайдах адаптациялыахтааҕын туһунан кэпсэтии барар в основном. Ону бу биһи бэйэбит өттүбүттэн наука өттүттэн көрөр буоллахпытына, конечно, ол киһи бу тымныы дойдуга олоруутугар тымныы дойдуга ирбэт тоҥ баар буоллаҕа дии. Ол ирбэт тоҥ уларыйыыта хайдах дьайарын киһи олоҕор уонна ону хайдах гынан суох гыныахха сөбүн или били туоҕун влияниетын аччатыахха сөбүн диэн темаҕа. Анна Михайловна. Онтон биһиги бэйэбит үнүстүүппүт өттүттэн көрөр буллаам дьэ. Аха биһиги манна Арктика норуоттарын хотугу норуоттар эрэ бэйэлэрин тохтарын буолбакка, култуураларын, тылларын эрэ харыстааһынын кыһалҕатын буолбакка, биһиги маны барытын аан дойду норуоттарын кыһалҕаларын кытары холбуубут. Ол аата манна хотугу норуоттар аан дойдуттан ити биһиги бииргэ үлэлиир дьоннорбут кыттыһаннар, дьэ биир маннык туох-туох кыһалҕалаахтарын быһаараннар, дьэ биир улахан кыһалҕаны тобулуллар. Эһи хас сыллаахтан кыттаҕыт? Биһи буоллаҕына агикилар быйыл икки сырыыбыт буолар. Онон оттон улахан ситиһиилэрдээхпит. Былырыын буоллаҕына оттон «Культура и искусство Арктики» диэн сурунаал арыллыбыта. Онно буоллаҕына биһиги ол сурунаал тула кэпсэтэммит, билигин ол сурунаалбыт түөрт тылынан тахсар. Кытайдыы, английскайдыы, нууччалыы, уонна французскайдыы. Билигин биһи тохтолго барыахпыт, тохтол кэнниттэн сиһилии бу пуорум тула кэпсэтиэхпит, программатын, онон историятын эмиэхэ кэпсиэхпит. Бииргэ олуҥ ыраатыман тэйэме. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриэбит иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Биһиги хотугу пуорум тула кэпсэтэ олоробут. Бу кэлэр сэттиэлэҕэ сэтинньи сүрбэ алты, сүрбэ ахсыс күннэригэр буолаары турар. Быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар. Дьэ бу пуорум программата хайдаҕый, итиэннэ историятын эһиэхэ эмиэ быһа тардаммыт бу иккис түһүмэххэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Онон дьэ сэргээн көрүҥ диэххэ, этиилээх ыйыталаах буоларга тэрийэ хуруйа сылдьыаххытын сөп. Николай Александрович, дьэ историятын баарын үчүгэй баата кэпсээн испитин тоҕуһуну сыллаахтан ити инньэ дьэ хитэрэҥҥин эбэн биэр эрэ баһаалыста дьоҥҥо эргэҕэ сырдатан хайдах оччолорго саҕаламмытай тэтимин ылбытай диэх. Онно Хакайрин туһунан ким да билбэт этэ. Арктика үрдүнэн куруут быһаара этибит. Сибиир диэн, Восточная Сибирь, Хакайри баар эҥин диэн. Уонна Оттон Саха сиригэр республика буолбутугар историятыгар киирэр түбэлтэ диэн ити Петр Первый окно в Европу хаһан ыраспыта дии. Бу Михаил Ефимович бу түннүгү Арктика аан дойдуга Саха сирин таһаарбыт. Это возможно уонна мин үлэҕэ киирэрбэр иккиэбит этэ Наташа Григорьева иккиэн баран только эдэр буоламмын хаста уохпут бэрт буолуо улаханнык билбэт этэ үөрэтэ сатаабытым бары регионнар игин төһө населениелаах тугунан дьарыктанар игин тэҥ тэҥҥэ кэпсэтэр курдук онтон иһин проектара эмиэ туох баай этилэр региоҥҥа сыһыаннаах холобур ити Восточно-Западной авиалиния диэҥҥэ би 14 сыллаахха ити циркумполярный перелет оҥорбуппут. Аан дойдуну хоту регионнарынан көтөн ааспыппыт саас. Ону неделя устатыгар Гренландияттан, бу Дикситтан, Канадандан эргиэн ото регионнарга да билсибиппит. Онон наһаа элбэх билиини биллибит. Уонна ол кэнниттэн би туох дьоннору граница таһыгар таһааран үөрэтиэххэ наада диэн оннук өйдөбүл үөскээбитэ. Онно хайдах дьоннор Гренландия дуу, Лапландия дуу олороллорун билэн баран, отон уже сыалайын баар буолду. Биһим оннук хайдыахпытын сөп диэн. Эти оччотуга хаарыскалары көрөбүт, хэп, көрөн аастыбыт, ити хайдах курдук тиийэ сылдьыбыккытын. Итиннэ холобура омуктары кытта хайдах кэпсэтэр этигити оччолорго? Онтон омуктары биһиэхэ Якутскайга аҕыйах телефон баар этэ, международный кодтаах. Онно туох мунньах оҥоробут телефонунан. Онно министрдэр кэлэллэр этэ. Мааны маҥан ырбааҕалаах олороллор, телефонунан кэпсэтэбит. Омуктары кытта. Баар көстүбүт эти диэн дии. Андрей Савич олорор өйдүүбүн. Ну, онтон атын регионнарга факс эгэн диэн хуох этэ. Ол иһин биһиэхэ манна секретариат баарын туох бар Россия регионнарын кытта кэпсэтэр этибит. Ол иһин сутканы быһа үлэлиир этибит. Секретариат Анкорежка этэ. Онтон Санкт-Петербурга тиийэр диэри 11 час аар буолла. Ол иһин постоянно на связи буолан уонна проекттарбыт туох буолан кырдьык туһаны киллэрэр проекттар этэ. Бу авиационный проект кэнниттэн Камчаткаттан, Магадантан, Сахалинтан рейсовай самолеттар сылдьар буолбуттара. Анкорежка, Якутская эмиэ толкуйдуу сатааппыт. Только манна туох мөлтөх пассажиры поток оччотооҕута Иркутск, Якутск, Анкоридж эн толкуйдаабыппыт. Уонна ити циркумполярный перелет эмиэ биһиги самолеппут диэхтээх этэ Ту-154. Только атын дойдуларга онно техобслуживание кыайбаттар этэ. Ону холобур проект ити малая авиация диэн. Аляскаҕа диэн көрөн соһуйбутум. Хакайриттан икки төгүл кыра. Ону барыта ити завоз оҥороллоро барыта малый самолеттар этэ. Хас эрэ тыһыынча самолет. Ону киһи кыһыйара диэн туох ким баара көтөр этэ. Хас да тыһыынча самолет манна ити Сайсаар күөлүн курдук күөлгэ Анкоридж ортотугар тураллар этэ. Но дьоннор түһэн баран эти талахха тардан лодканы курдук баайаллар этэ. Ону тоҕо биһиэхэ табыллыбат диэн. Онно проект киллэрэн самолеттар эн кэлиэхтээхтилэр уонна. Ону тоҕуон аҕыс сыллаахха ити туох дефолт эн буолан Тохтон хаалбыт. Тохтон хаалбыта. Өп, махтал. Владимир Николаевич, чопчу оттон бэһиги үлэҕит туһунан кэпсээтэргэ сырдаттаргын билигин хайдах быһыылаахтык туох ыаллара хоруттар тутан билиэлэр оҕотуй? Бу Николай Александрович историятын сырдатта хайдах саҕалаабыттар. Времени биһи ымсыыра көрөбүт. Уһун сылырдаахат, конечно, конечно, сибээс угун төрдүнэн доҕордоһуон элэхэ күүскэ бар. Бары активнай баҕайылар, бары интэриэстээх баҕайылар, бары көрсүөхтэрин баҕалара туох да баһаам. Билигин бу олох уларыйан, информационнай били туох туох наһаа улаатан дьон уонна били онлайн көрсүһүүгэ да бүөрэн аҕалан пандемиянан сибээстээн игин кэлиилэрэ барылар бакка намтаата. Ол гынан ону биһи тутуһа сатыыбыт, хайда эрэ дьону чугаһатар араас дойдуттан экспертэри чугаһатар курдук гына. Ол иһин аҥардас Россия эрэ ыҥырбакка, билигин тас дойдуга таххан араас тэрээһиннэри тэрийэбит. 2023 сыллааха Монголия улахан тэрээһиннэри тэрийэн Монголия президенин болҕомтону кытта ылан турардаах. Ону былырыын буона Кытайга икки төгүл тахса сылдьыбыппыт. Быйыл Индияҕа тахсан Индия столицата улахан тэрээһин тэрийэн Арктика боппуруостарыгар инник бэйэбитигэр болҕомтон тардар сыал билигин ордук турар. Уоннаттан бу опыт атастаһыыта араас технологиялары аҕалыы, билигин искусственный интеллект үйэтигэр. Ааспыт ыйга Пекиҥҥэ улахан Кытай технологическай сайдыытыгар аналлаах улахан форум буолбутугар бары искусственный интеллект туһунан саҥа кэпсииллэр. Ону түмүк тылбын эмиэ истиэхтэрин баҕарабын. Ол искусственный интеллект Россия хайдах киирэн эрэрин диэн биһиги арый хаалан иһэр курдук. Кытай балысханнык хайдыбыта киһини сөхтөрөр, конечно. Титинник улахан билиилээх-көрүүлээх экспертэри аҕалан манна дьону кытта көрүһүннэрэн биһи компанияларбытыгар үчүгэй опыты биэрдэрэн онно хайысхалаахтык үлэлии сатыыбыт билигин. Онуттан били арҕаа дойдуларбытын кытта тохтом кэпсэтиибит ипсэтии үксэ тохтоон турарын быһыытынан Азия дойдуларын через аан дойду таһымыгар тахха сатыыбыт. Билигин уже Хотугу форум хотугу регионнар эрэ тэрилтэлэрэ диэн буолбатах, аан дойду барытыгар аһаҕас тэрилтэ диэн билинэн эрэллэр. Кыратык мөккүһэллэр эбит, этэ хара дойдуларга бу хотугу форум билин тугуй Россия организацията дуу, аан дойду таһымнаах организация дуу диэн мөккүөр баар эбит. Кимиэнэй диэн. Да, кимиэнэй диэн. Билэ көрдөхтөр бу Россия олороллор гынан баран аан дойду постоянно активно баҕай хамнаналлар, сүүрэллэр, көтөллөр, тугу эрэ тэрийэллэр диye. Быһасын холобура Бразилията буола турар ООН климакка аналлаах конференцията сессия ыытабыт. Основной программатыгар Россияттан уонна араас дойдулартан түмэн делегат хотугу форум делегацията тиийэр үлэлии сылдьар. Онон хоту дойдулар регионнар куоластарын аан дойдуга таһаарыы биир улахан сорук. Онон сибээстээн бу Россияҕа олорор дьон Россияны үлэлиир регионнар салайааччыларын барыта туохтаан иһиҥини утары турар дьон буолбатахтар диэн көрдөрүү. Бары эйэ дэмнээхтик олороллор, эйэҕэ тардыһар норуоттар Россия олороллор диэн ону көрдөрөр эмиэ сыал соруктар. Бу турдаата тебе Монголия генеральный консула кэлэһэрдэн Монголияҕа нуучча тылын почти үөрэппэт буолан эрэллэр диэтэ. Англия, Китай тылыгар охтоллор эдэр оҕолор. Ол иһин бу оскуолалар ассоциацияларын тэрийэммит нуучча нууччаларын Монголия икки сылын ыыттыбыт. Ыытан үлэлэтэбит Ибердигистээх оскуолатыттан уонна Ханты-Мансийскайтан үлэлээтилэр. Ол үлэлээбит оскуолалара Монголия национальнай олимпиадаларга уже призер призовой миэстэни ылар буоланнар Монголия биир оскуолатын диэктэрэ полярная полярная звезда диэн высший орден Монголия ылан турар. Вот ити биһиги бииргэ үлэлээбит результаты буолан таххар курдук. Наһаа үчүгэй үлэлииллэр, сибээстэһэр туох да киэҥ киэҥ-куоҥ. Онон ити Хотугу форум билигин тас дойдулар диэки көрөр. Конечно, Россия биһэммит эрэһэммит элбэх араас регионнарынан. Ол гынан баран сүрүн оруолбут аан дойдуга таһааран аан дойду бэйэбитэ чугастан үлэлиир курдук сананан сыал-сорук туран үлэлиир билигин. Отон туох буолла диһин биир бу былырыын буолбут форум уонна бу быйыл буолбут форум дии. Былырыын холобура туох ханнык хоруктар ыллыбыттара төһөтө туолла гинде холобура анализтарга буолуо дии туох үлэ ыытылынна гинде инне холобура хайдаҕай? Тэтинне бу биһи конечно туруктаах сайдыган аналлаах хотугу форуммут буолбут дьүүллэһиилэр түмүктэрин туох эмит тахсар суохтуу диэн ыйытыктар баар буолаллар. Да, итиннэ холобура кылгас темалартан ыллахха Курчатовский институт кэлэ сылдьан бу кыра кыра дьоҕус атомнай станциялары Арктика сиригэр тутууга үчүгэй үлэ барыан сөбүбүт диэн сыаналаан булун тиксии дики барана бэйэн барытын көрө сылдьыбыттара. Бу билигин Лена диэн кыракый Лена диэн этэ да? Елена. Елена диэн. Елена диэн реакторы бэлэмни сылдьаллар. Где-то 30-32 сыл диэки булун улуугар кэлиэх курдук. Холобура Тегусьяна Росатом үлэтин саҕалаата дии. Илэгин реактордар арыйатын улахан оҕус таһымнаах Курчатовскалар гена кыракый дьоҕус древний айдыды туруора көһөп. Ол итиини берер. Да, он итиини берер, уоту берер. Итинник үлэлэриттэн биһи курутун өйүүбүт. Онтон айылҕа харабысталыгар аналлаах улахан үлэ эмиэ элбэх бар былырыын Андрей Мельниченко фондата үбүлээн бэккэ көмөлөспүтэ биһи форумутугар. Уонна кинилэри кытта бииргэ ол климакка сыһыаннаах бу регионнар экономикаларын адаптациялаан биэрэргэ Туох миэрэ ылыахха сөбүй нааданы диэн улахан дьүүллэһии барбыта. Ону биһи экономика министерствота иилэ хабан ылан быйыл иккис рабочай сессияны ыыталлар. Онно улахан компаниялар, промышленнай компаниялар ыҥыран, эксперттэр ыҥыран, бу климакка үлэлиир учуонайдары ыҥыран, аны били углеродная нейтральность диэн тема бар дии. Салгыны киртитии кыччатыыгын онно туох технология туттуллалларый, ону биһи хайдах бу хотугу регионна киллэриэхпин сөбүй диэн эмиэ салгыы үлэ барыахтаах. Онтон бу регионна сайда анаммыт программаларга барытыгар уларытыы тэлэритии киллэрэн үлэн биэриэхтээх биир самый, конечно, улахан оруоллаах үлэбит диэн буолар. Кэпсээтэххэ наһаа элбэх гына биирдии кили примерэ холобураҕарнахат. Билигин биһиги өссө биир тохтолго барабыт доҕоттор, ол кэттэргиллиэхпит. Бииргэ олуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Кэлэр түһүмэх оттон бу чопчу былаһаккаларынан тохтуохпут, уна туох буолаары туран эһиэхэ хардатыахпыт. Бииргэ олуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, хотугу пуорум тула биһиги кэпсэтэ олоробут. Дьэ, оттон ити кэлэр нэдиэлэҕэ буолар диэтибит. Маныаха хайдах быһыылаахтык ааһыаҕай, программатын сиһилии билсиэххэйиҥ. Онон бу Ирбэт тоҥ институтугар, Аартыкатааҕы институтка, онон Максим Кирович аатынан институкка эмиэ туох буоларын эмиэ билсиэххэ баһаалыста. Хайдах буолар? Уопсайынан программа туһунан билин кэпсиэм. Вообще Хотугу Илин федеральный университет наһаа бу форуму бэйэтин курдук көрөр. Ректорбыт солбуйар программный комитет диэн бар биһиэхэ. Бу форум кини. Онно ректор Антон Николаевич Николаев биһини хомуйар регулярно. Онно программаны барытын ырытар. Бу сайыҥҥаттан биһин барытын ырытта сылдьабыт. Программабыт бу кэллэ экраҥҥа. Биэс хайысхалаахпыт. Биһи ньуччалыы эттэххэ блок диэн ааттыыбыт. Ол буоллаҕына блоктарбыт бастакы блокпут хайысхабыт основной темаҕа кирэр Север и Арктика пространство в меняющемся мире диэн. Ол буоллаҕына 17-я цель устойчивого развития. Вообще бэйэтэ форум курдук концепциятыгар именно цели устойчивого развития ырытабыт. Ол сыалбыт буоллаҕына 17 сыаллаах уонна 18 глобальное партнерство туһунан. Ол аата барыта аан дойдутаах туох баарын проблематын Арктика регионугар туох баарын диэн ырытабыт. Онно бастаан, конечно, Азия омугун интэриэһин көрөн, ол билигин Кытай, Индия, Монголия, Казахстан, Кыргызстан уонна атын дойдулартан биһиэхэ очно кэлэллэр эксперттэр. Онно арааһынай региоммут Хотугу форум регионнара уонна Арктика регионнара Россияттан да. Онно түөрт хайысхалаахпыт. Ол экология туһунан биир, Арктика инфраструктурата биир, уонна Северный форум туһунан биир хайысхабыт постоянный курдук буолар. Уонна бу иккис сыл уже АГИКИ туһунан, да, то есть креативная культура и индустрия диэн биир хайысхалаахпыт. Онно алтыс буоллаҕына, биһиэхэ араана улахан конференциялаахпыт. Конференциябыт былаана биһи формаппытыгар сатаан киирбиккэ атын курдук араас тириэбит тэрийээччилэрбит кирээри гыналлар биһи программабытыгар ол ону былаан сопутствующие мероприятия диэн ааттыыбыт. Холобур сүрүн программан таһынан да? Да, сүрүн программан таһынан. Ол Арктический вектор диэн конференциялаахпыт. Это Министерство по делам развития Арктики тэрийэр. Устойчивый север диэн бэйэтэ университет улахан конференция тохсус сыла ааһар. Онно атын-атын араас мероприятие площадкалаахпыт. Дьэ, Анна Михайловна, быйыл тугу билимнээтигит? Эфэтте биһиги бу креативнай индустрия хайысханан үс сессияны диэххэ да, былаһакканы бэлэмнээн олоробут. Ото саамай сүрүн хайысхабытыттан биһиги агитиялар креативнай индустрия хайысхата буолар һэ. Бу буоллаҕына биһиги Ил Дархаммыт былырыын сыспат буоллахпына 302 указ таһаарбыта. Ол онно бу креативнай индустрияҕа биһиги хеттон тыһыынча киһини хабыахтаахпыт диэн. Ол онон олоҕуран биһиги бу креативнай индустриянан дьарыктанабыт. Онтон киһи бу манна Биһиги сүрүн хайысхаларбыт киинэ, дизайн, ювелир уонна норуот били илиинэн уһанан оҥорон таһарар аха уус-уран оҥоһуктар диэн буолар хэп. Онуттан хорох дьоннор өйдөөбөттөрө буолуо креативный индустрия диэн тугуй диэн. Креатив диэн оттон уопсайынан олох судургутук эттэххэ айар аха айар тутар дьоҕур диэн. Ол аата биһиги бу дьон айар тутар дьоҕурунан биһиги бу ювелирдарбытын, киинэбитин, дизайнмытын да киэҥ ырыынакка да эйгэҕэ таһаараммыт хайдах эрэ били атыылаан кэҥэттэн да нуччалыы монетизация диэн буолар ол тула кэпсэтии буолар онно биһиэхэ биһиги партнердарбыт бииргэлэһэр дьоммут кэлиэхтэрэ ону таһынан оттон тохтор интириэһиргиир спикердэр эмиэ баар буолуохтара. Ити бастакы хайысхабыт буолар. Хэп иккис хайысхабыт буолла дьэ билигин биһиги олохпутугар цифровизация диэхэ да дьахайдаах күүскэ киирдэ. Онно бу иккис хайысхабытыгар култуураны уонна тылы цифровизация нөҥүө хайдах харыстыыбытый диэн. Дьэ олус элбэх продукта бөҕөтө арыллар саха тылын харыстыырга да. Ол искусственный интеллект эмиэ киирдэ. Ол нөҥүө эмиэ биһи саха тылбытын, атын норуот тылларын, өстөрүн, култууратын хайдах харыстыырбытын туһунан ким туох опыттааҕын хайдах хайысханан үлэлиирин ырытыахпыт. Оннооттон үһүс хайысхабыт мааҕын этэн аһарбытым курдук Арктика эрэ норуоттарын буолбакка аан дойду норуоттарын мунньан олороммут экология, экономика тугуттан тахсаммыт тематыттан диэхэ дуу хайысхаттан тахсаммыт дьэ улахан кыһалҕалары бу дьэ климат уларыйааһыныгар туох кыһалҕалар туралларый уонна бу дьэ култуураларыгар туох кыһалҕалар туралларый итини курдук киэҥ боппуруостары ырытыахпыт. Эһиэнэ биир күн буолар буоллаҕа да? Биһиэнэ буоллаҕына икки күн буолар. Биир күн ити атын балаһааккабыт, уонна чэ биир күҥҥэ икки балаһаакка олох хастардыттан киһээҥҥэ диэри ньиргиччи бара турар буолуоҕа. Аха. Уонна ол түмүгүнэн тугар ылынаҕыт? Аха, тати былырыыҥҥы былырыыҥҥы форум түмүгүнэн мааҕын этэн аһарбытым курдук сурунаал буолла дии. Онтукайбытын эмиэ дьэти креативная индустрия хайысхатын иһинэн эмиэ ырытабыт. Онтукайбытыгар биһиэхэ дьэ ити Санкт-Петербургтааҕы государственный университет тэн кэлиэхтээхтэр дьоннор ыалдьыттар. Надежда Климовна Харлампьева сылын ахсын олох биһини кытары олус таһаарылаахтык үлэлэһэр. Уонна ити сурунаалбытын биһиги билигин түөрт тылынан таһааран научно-популярный диэн буолар. Ол аата били дьон оҕо дааҕын хөп, кырдьаҕас киһи ааҕын да хөп Оннук хаалар. Онтон өссө биһиги быдан билим хайысхатыгар күүскэ киирэммит, өссө атын били билим хайысхалаах, культураны, искусство хайысхалаах сурунаал оҥоруохтаахпыт. Ол аата научно-популярный уонна билим хайысхалаах диэн икки маннык сурунаал продукты курдук буолан. Ити журнал бэчээттэнэн тахар да эбитэр ситимҥэ бар? Ситимҥэ бар. Ситимҥэ бар. Аха. Сөп, дьэ. Александр Федорович, бу кәридэ хоту ирбет тоҥго болу да? Эһиги сүрүн Атын ирбет тоҥ чинчийиитэ бу Северный форум, Хотугу форум үлэтигэр олох анаммыт курдук киирэр. Тоҕо диэтэр этин аһарбытын курдук киһи олоруута киһи бу хоту дойдуга тыйыс дойдуга хайдах олорон сайдан үлэлээн инникитин хайдах буолуон диэн токкуйдааһыҥҥа ирбэт тоҥбутун кытта эбэстээх буолла. Ол иһин ирбэт тоҥуу чинчийиигэ ол үлэ өттүгэр бу Северный форум олох күстээх төһүү күүс буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһи сыллата бу форум иһинэн конференцияларбытын ыытабыт. Международный, ол бу араас дойдуттан ыҥыраммыт. Оттон, конечно, бүтэһик сылларга более бу азиатскай туохха дойдулары кытары. Ол курдук эттэххэ былырыын буолбут, бу иннинэ буолбут форумҥа туох баттаспыппыт соглашение о создании Российско-Монгольско-Китайского международного научно-исследовательского центра по изучению холодных и аридных регионов. Тен ол ата тымныы уонна туох диэн сухой кураан дойдулар үөрэтээһинэ диэн. Центр диэн баттаһан арыйбыппыт. Ол ол үлэтэ буллаҕына бу олох көрөн хайаабыт курдук быйыл быһыл күһүнүгэр дойду президенэ. Владимир Ильич Путин Кытайга тиийэ сылдьан бу Сила Сибири 2 диэн мегапроект баттаһан, онтуката Западная Сибирь Арктика өттүттэн Монголиянан через Кытайга барар улахан проект баттаспытыгар бу биһиги Кытайтан, Монголияттан туох партнердарбыт бу ити проекка ол центрбит иһинэн күүскэ үлэлиэххэ диэн олох анаммытын курдук анаабы курдук булаабыт да ол иһин бу форум ити өттүгэр үлэтэ бу научнай чинчийиигэ олох күүстээх туох буолар өй күүс буолар Өп, онно ити ирбэт тоҥу хаддар били дьайыытын аччатыыга иһин диэбитин не баарын. Оттон климаппыт олох уларыйа турара биллэр дии бу күһүммүт уһун баатык сылаас турда ол барыта бу биһи туохпутугар охсор холобура бу мууспут туруутугар кылгаан биэрэр дии зимник битигини барыта ол курдук сирби барыта ирэ турар ити бу ледовый комплекс диэн сирэнэн аҕа баар муус ирэ турар ол барыта ити деревняларга олорор туохтарга улуустарга олорор дьон ону бэйэлэрин илэ харахтарынан көрө сылдьаллар ону ону биһи үөрэтэбит уонна ол изменение ити уларыйыы хайдах ол уларыйыыны тохтотуохха сөбүй или ол уларыйыыга хайдах били маннык хайыахха сөбүй диэн бэлэмнэниэххэ сөбүй диэн темаҕа эмиэ күүскэ кэпсэтэбит. Ол курдук быйылгы кэпсэтиибит, быйыл конференциябит бу геологические исследования в Арктике диэн направленных. Арктикаҕа буола турар ол уларыйыылар хайдах ол уларыйыылары кэпсэтиэхпит уонна хаҥа проектар тустаран кэпсэтиэхпит. Баатаҕай хайдыытын оттон эмиэ арааһа хайдылары булар. Аан дойдуга биллэр. Баатаҕай хайдыыта дьахай биллэр. Аан дойдуга биллэр элбэх учуонайдар кэлэн үөрэтэллэр. Итинник өссө буолуо да турдаҕа дии. Ити холобура биир хаамыы улахан туох буоллаҕа дии. Кыралаан дигинэн бааллар син. Только ити Баатаҕай киэнэ хаамыы улахан буолан биллэр. Оннотон сүүһүнэн метр маннык үрдүк туохха ол ирбэт тоҥмут барыта аһыллан көстөн турар буоллаҕа дии. Ону ол холобура геоморфологтар, геологтар, ол биһиги кириллитологтарбыт ол аһыллан туруутугар били сир историята барыта уһуллааччыр. Ол ону үөрэтэллэр. Бу былыр хайдах муус үөскээбитэ, бу ирбэт тоҥ хайдах үөскээбитэ, онно хайдах растительный сүүнэ сылдьыбыта, хайдах условия этэй. Хөп, олус үчүгэй. Билигин биһиги тохтобулга бардыбыт. Түмүктүүр тохтобул үс мүнүүтэлээх ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Кэлэр түһүмэхтэртэн биһиги түлүпүөннэр ылыахпыт. Онон сыыйа баайа арыйан саҕалаарыҥ. Төрдүнүккэ тутаҕыс. Эриэхэ дьаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ биһиги хотугу пуорум тула кэпсэтэ олоробут. Николай Александрович, бу түһүмэҕэ ыйтан саҕалыахха. Отутен аҕалыныытыттан баар буоллаҕын дибит да 2006 сылга диэри. Онуттан оччоттон баччаҕа иһин туох уларыы буола турарын көрө билэ сырыттаҕын. Ити иннэ тохтур була хайдаҕай? Оттон уларыы диэн элбэх. Политика да өттүттэн, климат да өттүттэн. Билигин Хотугу форум бүтүн Россияҕа наһаа туһалаах буолар. Барыта санкциян буолан урут ити губернатордар толкуйдаан баран ити перелеттары эҥин толкуйдуулларыгар иһин биир граница эҥин туоругун эн туох этиини киллэрбиттэр федеральнай түмсүү наада диэн Арктика ол иһин тоҕон алтаһыллаахха Арктический советтен тэриллибитэ. Онно Хотугу форум наблюдателинэн сылдьар аҕыс государство да Арктика баар. Онно оннук совет оҥорбуттара. Ону санкция кэнниттэн аны бары Арктический совет тохтоон хаалла. Председательство Россия буолбута. Ким да кэлбэт, кэпсэппэт эн оннук моменнары үөскээн хаалбыттары Хотугу форум кырдьык түннүк курдук буолла. Онон туох баар контакт. Ону аан дойдуга дьоннор билсэн үлэлиэхтэрин наада буолла. Климат уларыйа турар, алдьархай күүскэ. Ону кухня погода диэн Арктиканы ааттыыллар. Арктика аҥаара Россия буоллаҕа. Ол иһин Россията хуох хайдах да политик буоллаххына иһин биир баһарбаккын. Ол иһин эҥин араас канал булаһатыллар. Хоту форумунан үлэн наһаа туһалаах. Урут даҕаны оннук курдук вебинар бааллар этэ. Холобур, Япония кытта билиҥҥэ диэри туох хуох дии мирный договор. Ону и Якутскайтан онно чартерный пассажирскай рейс оҥорбуппут. Оччотооҕута. Ону икки өттүттэн МИД, Россия өттүттэн кинилэргэ эмиэ бэйэлэрин МИДтэрэ эмиэ поддержкалыыллар этэ. Народная дипломатияны оннук баар буолуохтаах. Ону биһиги оҥорорбутугар мин бэйэм туох открытие курдук оҥорбутум бэйэбэр. Урут Владивостокка көтө сылдьыбытым. Ону хас эрэ икки аҥаар чаас тухастах көтөр. Самолет Якутскайтан. Ону Японияҕа көппүт көтөн истэхпитэ 2 чаас 15 мүнүүтэнэн аны посадкалаан барда. Ону соһуйдум туһаттаах буолла. Чугаһый диэн. Оказывается, Япония Владивостоктааҕар чугас эбит. Оннору билбитим. По прямой дии. Оттон Михаил Ефимович кытта алтыстаҕын дии. Көрдөҕүн иһиттэҕин уонна кини оччолорго тугу туруорсар этэй, тугу этэр этэй? Ото Михаил Ефимович адьакай үлэһит киһи. Уонна улахан баай туохтары сорудах биэрэр этэ. Бастаан киһи соһуйар этэ, хайдах киһи толоробут эҥин диэн. Ону мин үлэҕэ киирэрбэр кинини телевизорынан эрэ көрбүтүм. Оттон секретариат тэриллэригэр дьэ биир ый биэрбитэ. Ону кинини кытта кэпсэтээри гынабын даҕаны таба туппат этим. Туо Верхоянскай, туо Оленек, туо еще ханна эрэ барар. Таба туппаппын, вот суруога бүтэн эрэр. Ону биирдэ истибитим кини өр кэмҥэ Москвалыыр диэн. Оччоҕо хайдах кини хорунаҕын толоруом суоҕа диэн ол уже самолетыгар билиэт ыллым. Алта чаас көттөхпүтүнэ спокойно баар кэпсэтиэхпит диэн. Аны Москваҕа мин постпредствоен ханна баарын да билбэппин. Ото эдэрим бэп буолуо диэн. Киирэн олордум. Михаил Ефимович онно ото киирбитэ. Көрөн баран ити стюардессаны ыҥыран ылбытым. Уонна баалыста ол Михаил Ефимович Николаевка этиэххит дуу, маннык киһи баарбын диэн кэпсэтээри гынабын. Сотору буолан баран стюардесса кытаран баа кыыһыран баа тахсыбыта. Онно киһи билбэппит диэбит. Yok, төттөрү көтөр билиртим да Оттон записка суруйдум. Бу миигин хотугу форумҥа анаабытын, ону ыйбытан эрэр, ону кэпсэтиэххэ наада диэн. Кыыра кыыра стюардесса биэрдэҕим дии. Нэһиилэ ылла. Баран бэйэм биэрдиир да. Онтон сотору буоламмын хата ыҥырда. Мин уже хомойон утуктаары олорбут. Онтон үчүгэй баайда кэпсэттибит. Ото биир бииргэ олоробут уонна мэһэйдээбэт. Аны мин наука үлэлээбит буолан по фактам эрэ туохтуур буолла. Авторитет эн диэн өйдөөх буоллаҕым. Урут кини эппитин барыта есть диир буол. Ону мин утары этэбин эйэн. Ону кини иһигэр күлбүтэ буола. Ото үчүгэй баай кэпсэтии буолла. Ол иһин мин примерно стратегиятын эйэн билбитим. Хотугу форум хайдах хайдарын. Ол иһин бу уурайарбар уже икки төгүл элбэх членнээх этэ. Регион баай киирэн. Ол иһин онтон кини үлэлиириттэн өһөхпүтүм. Биирдэ туохтан Анкорежтан Хабаровскайга көтөн тиийдибит. Онно биэс туолта час. Эти онтон кини Москваҕа көтөр. Мин быһалыы кэлбитим Якутскайга. Хасыныгар үчүгэй баҕатык дакалайдаам дии. Эбиэккэ диэри утуйа киһим взводный. Москвадан эргийэн кэлбит эбит. Аны миигин ханна сылдьаҕын дии. Сойбут. Оннук үлэлиир этэ. Дьака уонна жестко туох. Омуктар киирэллэрэ адьакай долгуйаллар этэ. Көлөһүн бөҕө кытаран Ону кинилэр президеннэрэ буолбатах буоллар кини хайдары баттыыр этэ. Авторитетна дьаха улуу киһи. Владимир Николаевич, быйылгы форуммутугар оту кимнээх кэлиэхтэрэй, хайдах буолуоҕай? Баҕалыста. Атын быйыл где-то сүүсчэкэ киһи уже кэлэбит диэн биргэтэн олороллор. Атын ол Россия министерстволарыттан представителлэр билээт баар буолаллар. Ол Министерство иностранных дел Департамент европейских проблем директора Владислав Владиславович Масленников кэлэр. Билин Кытайы кытта күскөлүү буоламмыт Кытайтан балай да киһи кэлиэхтээх. Араас бу холобура институт мерзлотоведения партнердара диэн биһи биһиҥиттэн бигүрүлүү дьоннор. Ол иһин Кытай посольствота министр советник диэн үрдүк дуоһунастаах киһини манна ыытар. Индиялартан кэлэллэр. Индия посола ону истэн эмиэ эҕэрдэ видеотун уже ыытан турар. Өйөөн. Ону да, конечно, бу билиҥҥи туругунан чугастааҕы дойдулар кэлэллэр. Монголия, Китай, Индия, Кыргызстан, Казахстан диэбит курдук. Ол гынан университекка Сибирско-африканский консорциум диэн бар. Африкалар эмиэ интэриэстээхтэр. Бу хотугу форумҥа, хотугу дойдуларга онтон аҕыйах киһи кэлиэхтээх, Камерун иин курдук дойдуттан. Америкаттан тугун бутун университекка эмиэ Африкаттан үөрэнэр оҕолор бааллар. Нигерия диэн Мозамбик, Мадагаскар диэбиттэн диэбит дойдулартан, ыраах дойдулартан кэлэн үөрэнэллэр. Оннуттан Африкаларын билин цифровой технология былай да хайдалаах. Тоҕо хотугар биһиннээх түргэнэ хайдан эрэ. Эрэ курдукта. Отунна кине гена интереснere диэн медицина, тыа хаһаайыстыбата диэн вопростара. Онуттан бу архаа дойдулартан үксэ, конечно, онлайн булаллара буолуо. Дания, Норвегия, Америка дойдулара, Италия, Канада. Вот. Холобура, билигин биһи сыл аайыттан омуктарын ыраарыннахпытына, тас дойдулары кытта үлэлиим Россия министерствотын баты кэпсэтэр буоллах. Кинилэр Оны быйыл быйыл холобура японецтары АЭС кими дыңырбакка тиэн буолла. Хотя Японияны кытта үлэни тахсин саҕалааны сүппүт. Үрдээх улахан онно эйэҕэ сыһыаннаах Сасакава диэн фондата бар. Олор Россияны кытта үлэлиэхтэрин наһаа баҕараллар. Били станциятын буола турарын билэллэр эрээри, хим биир Россияны кытта үлэ барыахтаах диэн темаҕа. Бия көрөөччү кытыһар дииллэр студияҕа. Истиэххэйиҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, дорооболорун. Дорообо. Булуҥ улууһуттан Баһылай Баһылай Бурцев тиийдим. Бу хотугу форумҥа бу кэпсээнинэн, бу истээһимминэн боллоҕуна кэпсэтии барыаҕа хоту улуустарга промышленность өттүгэр тас тас государстволары интириэһиргэтэр боппуруос диэн. Дьэ оччотугар туран ити боппуруос көтөҕүллэр эбит буоллаҕына биһи табанан балыгынан олорор дьоҥҥо уубут буотту буолан табабыт күрээн онтон биһиги туох туһаны ылабыт олохтоохтор. Инники өттүгэр инники өттүгэр итиирдик суураллан бара түһэн бүтэр айылҕа түргэнник уларыйан эрэринэн ааспыт үйэ 60 сылларда оскуолаҕа үөрэҕэр уу сири кытта хас эрэ үйэнэн миэстэтин атастаһыахтаах диэн приблизительно учебникка киллэрэннэр оскуолаҕа үөрэппиттэр. Ол метод кэлэн иһэр. Уруккуту үөрэтиллэн бүппүт туохтар. Онон буоллаҕына биһи сирбит суураллан, балыкпыт баран, табабыт күрээн, кэнники туохтаах хаалабытый? Ол учуоттанар да олохтоохтор тугу туһанабытый диэн. Махтал истибиккитиэ баһылар. Өп, махтал. Аха. Дьэ хоруйдуохха. Боростуой дьоҥҥо диэн диигдэр буоллаҕа дии. Биһиги кыһалҕабытыгар туох? Это, конечно, Арктика түрэтэ, особенно бу биһи Сахабыт сиригэр наһаа сайдыыта бытаан оҕустук баран иһэр. Ити холобура Россия архаатын көрөр буоллаххына, ити онно арктическай зона улахан куораттарын баар буоланнар, оны улахан компаниялар үлэлиир буоланнар сайдыыта күүстээх. Онтон бу Саха сирин ылар буоллахха, архаа түөртэн аабыр Өлөнүк диэки алмаас Анабар, Алроса гин үлэлиир буолан эмиэ ким балай да көмө кэлэр. Тэҥнээн көрдөхпүнэ, Анаабырга булуннааҕар дуу, Уус Айанатаа дуу, Аллараа Халыматаа дуу быдан түргэнник тутуу барар, олох сайдар. Ол иһин бу хотугу дойдуларга промышленность кэлээһин аҥардас эрэ куһаҕаны аҕалар диэн буолбатах. Промышленность кэллэҕинэ олох сайдар. Холобура, уот киирэр, хайы суол тутуллар, араас объекта тутуллан киирэн бараллар, дьон сиргэ олоруута тохтуур уонна бile табаһыттарын, балыксыттарын бэйэлэрин продукцияны атыылыыр кыахтаналлар. Ыраах буокунна куракка гытан хатаабакка ол промышленность компания клиенттэн кэбэҕэстик ылыахтарын сөп. Буолбура наабырдар били табалара балай да элбэх. Олорун буолана ол табаларын этин үксүн алмазына баара компания атылаһан ылар. Иннинэн тухтара били барыстара сыл аайы үрдүү турар. Ол иһин бу Арктика, Саха Арктика атын өттүгэр эмиэ промышленность киириэхтээх, промышленность кэлиэхтээх диэн. Ити күчү сигин месторождение тутуутугар киирэргэ аны ула элбэх электроэнергия наада. Ол иһин атомная станция тутуллуута эгин вопросы туруоруллан билэ саҕаланнара. Аны то били сэбиэскэй кэми санаатахха били муранан табаарылыыта просто для үчүгэй этэ. Хааччыллааһын, хотугу да улуустар хааччыллааһыннара киин улууса да быдан ордук этэ. Биһи холобура экспедиция аллара отто холмайын тиэмэн соһуйан тиэрэ бар туох таллаха бай маҕаһыыннар бааллар барата бар биһиэхэ уонна киирдэхэ кутуйа хаампыт куту диэби курдук туох аҕыйа табар аҕыйах оннук маннык киһи тиийиммэт түгэнэ диэн онон били аны били төттөрү киин улуустарын быдан хайдылаахтар Арктика өттө лаппа мөлтөх ол иһин бу хотугу муустаах муоранан суолу сайыннарыы хараабыллар хамнаһаннарын элбэтии бу илиҥ Россия илиҥ өттүгэр улахан задача турар Россия государство оннук задача турар уонна бу улахан морской порттары тутуу Холобура бу Сахарет Тиксинайба диэн тутуллуохтаах ону билигин федеральный правительство өйөөн олорор үп-харчы көрүллүөхтээх бырайыагын оҥоһуллуохтаах итинник элбэх хараабыл хамнааһына саҕаланнаҕына сайдыы таххыан сөп. Хөп оту бу 2010 сыллаахха дии бу Аляскаттан Саха сиригэр көспүтэ. А бу ити хайдах хайдах ааспытай? Да, ити холобура Маран Николаевич сэтин аһарбыны курдук 2008 сыллаахтан били экономический кризис саҕана Хотугу форумтан буолун элбэх регион тахсан баран хаалта. Ити хаһан? Ити холобура Михаил Ефимович председатель бириэмэтэ 25 регион этэ. Арктика бар дойдуларыттан. 2011 сыллаахха 9 регион хаалаалта. 25-тен. 25-тен. Бары таххан баран хаалбыттара. Инне Аляска бэйэтэ таххан барар. Бэйэтэ кытары таххан барар. Бэйэтэ таххан барар. Кытайдар батыһаллар, Дьоппуоннар батыһаллар. Иннинэн вообще бу телефон хабар да наадалаах хайдах диэн кэпсэтилэр саҕаламмыттара биһи саха эрэ бу тэрилтээх үрдээх элбэх күүһү кыаҕы үлэни биэрбит дьон буоллахпыт дии. Ол иһин Егор Афанасьев олорор бириэмэтэ Егор Афанасьевка этии киллэрэбит. Баҕар саха эрэ эмиэ иккистээн председатель буолан ылан бу үлэни сөргүтэн хайдара балаһанньын тупсарар туһунан толкуйдуохха баар. Бастаан истэн баан аккаастаан испитэ. Хайда бу хуллаар турар тэрилтэн ылан ол суукка хаакка барыахпыт диэбит курдук. Онтон толкуйдаан баран Геннадий Ассамблеяс буолар турдаҕына нэдиэлэ иннинэ тэ буоллун ылыныахха, боруобалаан көрүөххэ диэн Басыгысап спикербит онно Корея баран председательствоны аҕалбыта. Ол кэннэ дьүүллэһии аны Аляскаҕа баар секретариат үбэ-харчыта суох иэс бөҕө киирэн олорор. Ол иэһэ маннык били харанан үллэ турар курдук. Ону хайдах быһаарабыт диэн темаҕа ол бириэмэ ким Валерий Иванович Максимов миисийдии олорор. Кини миигин ыҥыран ылан буйан хотугу форум буолан үлэлээбит киһигин маннык идея баар. Бу ол секретариаты манна Саха сиригэр көһөрөн аҕаллахпытына диэтэ. Эсен хайдах ону көһөрөн аҕалыахха сөбүй? Хайдах ыһыллан хаалбаппыт да уонна наоборот диэн. Эмиэ толкуйдаан, суох дьэ биһэнник идея киирэн олоробут. Ону эн үлэлээбит киһи да суруйан билэннэ эрэ. Тугун хайдах ону аҕалыахпын сөбүй уонна ханнык ол губернатор туох решение ылыныахтаахтарый, хайыахтаахтары бары суруйан биэр. Ол гынан 12 сыл сааһыгар Канадаҕа бараммыт Хотугу форум мунньаҕар Валерий Иванович идеяны таһаарар. Егор Афанасьевич бэйэтэ тиийэн, били голова, голова тиийэр буоллаҕа дии. Дархан тиийэн кини авторитета ыйын баар буолан. Уонна Канадалар наһаа күүскэ өйөөбүттэрэ. Квебек провинциялара биһи айас полностью өйүүбүт, Саха көһөрүн, онно тиийдэҕинэ ороскуота да намтыыр игин диэн тема. Онон салаҥары переговорщик быһыытынан сылдьаммын. 12 сыл бүтүүтүгэр ол совет губернатора решениетын ылыммыппыт. Онон 13 сыллаах манна көһөн кэл. Секретариат. Товарыстар оны үлэтэ хабар американецтер бит. Оччото билин хас Валерий Иванович булар. Барый. Билигин билигин тен ол балай да кэҥээн истэхпитинэ ити Украинаҕа сэрии буолан архаа дойду барыт тахсан бара булла. Инньэнэн билигин уон российский регион. Ол гынан баран 16 сыллаахха Алясканы, Лапландияны төттөрү киллэрбиппит. Ити 22 сыллаах Лапландиян председатель этэ. Ол кини губернаторын кытта Америкаҕа, Канадаҕа бараары бэлэмнээх сылдьар эбит. Канада регионнартан хас да регион төннөрбүт тугун диһин кэпсэтэн киирэн барбыттара. Баран түргэнник киллэрэх суохха диэн билиэппитин ылаар олордохпутуна хүлбэт олону хүлбэт өкүнэ. Барыта тохтаан. Кнопканы баттаан курдук. Ол иһин билин барыта саҥаттаан. Өп, дьэ, тэтимгитин ылыахха тинэрниэххэ. Ааспыт сылга балаҕан ыйыгар Дьокуускай куоракка Хотугу пуорум оскуолаларын ассоциация тэриллибитэ диэн баар дии. Ити туһунан таарин ааспыппыт. Отун туох диэн, ити пилотнай бырайыак быһыытынан Арктика туһунан дистанционнай үөрэх программата үлэлээтэ дуу диэн ыйытыы. Итиннэ туох Арктика туруктаах сайдыытыгар аналлаах дистанционнай үөрэҕирии программатын били Аляскаттан сылдьар специалистар киллэриэххэ диэн этэ сылдьыбыттара. Пол Фус диэн посол доброй воли баар биһиэхэ онно. Бу Николай Александрович бэккэ билэр буолуохтаах тоҕуон биир сыллаах кини бастакы секретарь казначей диэн этэ форумҥа. Эмиэ улахан историялаах аастаах кырдьаҕас. Туох кырдьаҕа үлэһит. Ону ол программатын иһин бэлэмнээбиттэрэ. Только бу Путин Трамп да көрсүөнү барыта тохтоон турдаҕа диэн. Ол иһин бу Америкалар оҥорбут программаларын Россия иһигэр хайдах киһи киллэриэн сөбүй диэн. Дьүүллэһии балай да барбыта, кэпсэтии, ипсэтии хайдах ол программа буолуохтааҕын, только пока ол кэпсэтиинэн кэпсэтии курдук хаалан турар. Ол гамма Путин уонна Трамп көрсүһүүтэ бу Аляскаҕа буолан эмиэ дьон санаата көтөҕүллэн билигин икки икки дойду икки ардыгар кэпсэтии буота баран эрэр. Ол иһин бу программабыт баҕар табыллан Россия услугатыгар сөп түбэһиннэрэн баҕар российскай программа курдук оҥоруохпут диэн оскуолаларбыт ассоциациятын иһинэн эмиэ кэпсэтэн эрэбит. Онон көстөн иһиэ диэ. Көстөн иһиэҕэ. Хөп бу пуорум инники өттүгэр саха сиригэр өссө туох өттүнэн Эбиэтэбин да. Бир проект булуода. Билигин уже инициатива курдук, онно проекттары уже кэтэһэбит ол биһи тэрээһиммиттэн. Хотугу Илин федеральный университет, онно Хотугу форум иккиэн бир наһаа үчүгэй хайысханы тэрээбиттэрэ. 202 сүрбэ иккис сылааха бу форумҥа Российско-азиатский консорциум арктических исследований диэн тэрийбиппит. Ол как раз бу кэмҥэ, бу геополитика өттүнэн көрөр кэмҥэ илин өттүгэр эргитэбит наукабытын уонна бары ырытыыбытын бу форумга кэпсэтиибитин ол консорциумҥа этиибитин проект курдук оҕороору гынабыт. Ол онно председательбит эмиэ университет буолар. Онно саамай бастаан ол ньус ыйыгар билбитигэр бу хайдах буоларбыт диэн хотугу форумҥа как раз университет көмө буолбута биһиэхэ. Университет буолаана ректорбыт бастаан самый в марте месяце 22 года сразу инициатива киллэрэн турбута хотугу форумҥа. Ол оннук консорциуму тэрийбиттэн диэн. Азиаттары кытта, азиат омуктары кытта самый бастаан Китай, океанологический университет Китая диэн кирбитэ. Ол онно болоона ити иннинэ да Арктический совет туһунан уже кэпсээбиттэрэ. Ол университеттарбыт аан дойду университеттара Арктикаҕа биир наһаа үчүгэй сеть диэн бар. Университет Арктики диэн. Биһи университеппыт кыттыннар этэ. Олус үчүгэйдик ол университет Арктики диэн тэрээһиҥҥэ. Онно контактарбыт барыта бар. Хотугу форум буолаана контактара олус эмиэ улахан элбэх. Ол онно иккиэн, конечно, кыттынан Российско-азиатский консорциум билигин Министерство иностранных дел России көмөтүнэн, онно Министерство науки и высшего образования России көмөтүнэн биһи уже федеральная программа кирээри гынабыт проектпытын. Бу манна Дьокуускайга ырыттан кэпсэтэн инициатива курдук уже федеральный повестка киллэрээр гынабыт. Үчүгэй. Түлүппүн бар истиэххэ студияҕа. Алло. Алло, браво Браво. Браво. Өтө кэһэн. Браво. Туох үөһэнээҕиттэн ыйытабын. Ыйытабын. Истэбит. Туох туонан ити артикет көрүөннэргэ интернет тиийэ курдук буола буола дьэ тиийбэт бу частности Беркан көрүөнүгэр Вахаан киилери бэйэти бу сартан нэһилиэгин үҥкүр бөөлөгэ туохха киирэ диэҥҥэ туохха Россия бастаахпыт куоластааҥҥа онно дьэ киирэр буолла дьэ үөрбүппүт налыгар туохха нааҕаллартарга тиэлигигэ биэрдилэр иккис буолбут дьоҥҥо Россия иккис буолбуппут республика бастаахпыт итилэр хайда баарыллаллара буолла. Өп. Это интернет киирээһинэ, конечно, улахан программа. Сахалин правительствотыгар холобура Министерство инноваций информационной политики үлэлиир дьэр. Улахан конкурс, федеральный конкурска хас даҕаны биһи нэһилиэкпит кыайан хотон интернет бүгүн ыһылларга киириэхтээх диэн. Только эти программатын үптэн харчыттан тутулуктаах. Ол субсидиялар, субвенциялар хаһан кэлэллэриттэн, сэрэйдэхпинэ эһилгэтин эти үлэ саҕаланан бара саҕаланыахтаах. Бу правительство билигин биһилээх буоламмыт айас точно бу маннык бу сылтан саҕаланан бу сылга киирэн диэн этэр кыахпыт суох эрээри правительство үлэлии диэн этиэхпитин. Өп, Тимир Михайлович журналист эргинен гырыакка Анна Михайловна баһалыста. Биир тылынан. Онтон күндү истээччилэр, бу күөх экраны көрөөччүлэр, да, бу хас даҕаны тэрилтэ оҥорор улахан хотугу форумун кэлэн көрүҥ, олус элбэх былаһааккалар бааллар, олус элбэх сессиялар, төгүрүк остуоллар буолуохтара. Онуттан хас биирдии киһи мин санаабар ыччаттан саҕалаан саастаах киһиэхэ диэри хас биирдии киһи бэйэтигэр сөптөөх былаһаакканы булан, бэйэтигэр тугу эрэ тобулуоҕа, бэйэтигэр тугу эрэ санааҕа киириэҕэ диэн эрэнэбит. Олус үчүгэй, дьэ, Александр Светович, туга диэҥ этит? Биһи түүтүнэн булла бу ким ирбэт тоҥун иһиргиир, ким оннук условияҕа олорор, бу Северный форумҥа иһинэн буолар биһи мероприятиеларбытыгар кэлэн кыттын, биһи ол туһунан кэпсэтиэхпит, тирэ-хоро хайдах буоларбытын, иннигэр өссө хайдах былааннар, хайдах климапы хайдах уларыйан туһунан дириҥник уонна киэҥник кэпсэтиэхпит диэн ыҥырабын. Дьэ, Егор Александрович. Оттон мин кэтээрим диэн ити климат уларыйыытыгар биһи билигин бэлэммит суох. Арктика улуустара улахан кыһалҕаны көрсөллөр. Северный завоз диэн биһиэхэ советскай проегынан оҥоһулла сылдьар. Аны өрүстэрбит сүүрүктэрэ уларыйдылар. Сайын ортотугар уже уолан хаалаллар. Ол иһин онтон ити зимник эмиэ хойут турар, эрдэ бүтэр. Ол иһин ол Северный завоз схематын отой уларытыахха наада. Хаҥа транспорт тутуохха наада, вообще хаҥаттан көрүөххэ наада. Оччоҕуна ото туһалаах буолуо диибин. Владимир Николаевич, эйинэн түмүктүөххэ. Биир-икки тылынан баалсын. Тото биһи бу хотугу форуммутун сэтинньи бүтүүтүгэр оҥоробут. Быйыл икки сыл анараа курдук. Арктикаҕа үлэлиир дьоннор, Арктиканан тирэһиги дьоннор бу вообще Сахария кэлэннэр тымныыны дьиҥнээхтик билиннинэр диэн. Көрдүнэр, истэринэ хааннарын билиннэр хайда дьон олорорун уонна бу дьоҥҥо туох туһаны аҕалыахтаахтарын толкуйдуохтарын наада диэн. Онон махтанабыт. Кэлэр нэдиэлэ барыта анаа хоту былаан хоту үчүйдүк астын. Туруорумус сыл-сорук ситтиҥ диэххэ дии. Күндү көрөөччүлэр, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Манан эпиирбитин түмүктүүбүт. Чэппиэр күн киэһэ олох үһүгэр көрсүөххэ диэри.